Dutanguriye inkuru yacu ku mwana w'umukobwa yitwa Uwase Claudine, umwana w'imfubyi ariko yageze ahantu kure abantu bose batibaza ko yogeze. Ni mu mudugudu muto ahantu mu caro havukiye umwana w'umukobwa yitwa Claudine Uwase. Yari umwana w'imfura mu muryango w'abana batatu. Ubuzima bwari bwiza bumeze neza igihe yari akiri muto cyane, yari akiri umwana, kuko abavyeyi biwe bakora ibishoboka vyose, bakora uko bashoboye kugira babone ivyo kurya n'ibindi bikenerwa mu buzima bwa buri munsi by'abana babo. Ariko ntivyatevye, kuko ubwo Claudine yari afise imyaka 6 yabaye impfubyi kandi yabuze abavyeyi biwe bose barapfa. Papa wiwe yishwe n'ingwara, ariko mama wiwe yishwe n'impanuka. Ubuzima bwiwe bwahise buhinduka. Claudine n'abatoyi biwe basigaye bonyene, baregwa na nyirakuru yari umukecuru akuze cyane adafise ubushobozi buhagije bwo kubarera. Kubera kubura ivyangombwa vy'ibanze, Uwase Claudine yagiye kuja kw'ishure ashonje, buri gihe akagenda atariye afise inzara mu nda. Rimwe na rimwe atabasha kugenda kw'ishure kubera ubukene bw'impuzu, kuko mu buzima bwiwe yari afise impuzu itarenga imwe. Yagiye abona yuko ubuzima ari urugamba rukomeye kandi bigoye kugwana nago. Mu gihe c'imyaka yakurikiyeho vyabaye ngombwa yuko Uwase Claudine afata inshingano nk'umuntu mukuru, yita kuri barumunabe biwe nubwo nawe nyene yari akiri mutoyi. Nyirakuru yarashaje, bityo Uwase Claudine yagomba gukora ibishoboka vyose, agakora imirimo yose yo mu rugo no guhiga ivyotunga umuryango. Mu misi y'ikiruhuko yagenda mu murima w'abandi guhinga kugira ngo abone ivyo kurya. Hagera mw'ijoro akaryama akarararira ijoro ryose, amarira akoroka amutemba, yibaza impamvu ubuzima bwamugoye cyane kandi yari agifise imyaka mike cyane. Ariko ntiyigeze acika intege mu buzima bwiwe. Yari umwana w'umunyabwenge cyane kandi abarimu biwe barabona yuko afise ejo heza. Umwe mu barimu biwe yitwa mwarimu Joseph yamugiriye impuhwe, amufasha kubona ibikoresho vy'ishuri ndetse amufasha no kubona inkunga y'amafaranga yo kwishura ishuri. Mu gihe abandi bana bahagarika ishuri kubera ubukene, Uwase Claudine yakomeje kwihangana. Yakoze ibishoboka vyose kugira ngo arangize kwiga amara amashure, kubera yarazi yuko ariyo nzira yonyene izomukura mu bukene. Ku myaka 16 yagiye yibaza ukuntu yokora imirimo mito mito kugira ngo yigwaneko. Yagiye akora ubucuruzi buto buto, yagenda asaba imbuto n'imboga ku bahinzi, akaja kubigurisha mu isoko kugira ngo abone amafaranga yo kugura ivyo kurya. Nubwo vyari bigoye, yagerageza kubihuza n'ishuri. Mu myaka mike yakurikiye yatsinze neza ibizami vyo kw'ishure bisoza amashuri yisumbuye, mbere atsindira buruse yo kuja kuri kaminuza. Ibi vyari nk'indoto kuri we, kuko atigeze atekereza yuko umwana w'imfuvyi nkawe yozogera kuri kaminuza. Nyuma yo kurangiza kaminuza, Uwase Claudine yabonye akazi mu kigo cigisha ubucuruzi n'iterambere. Aho yakorera yakomeje kugira umutima wo gufasha, afasha abandi bana b'imfuvyi nk'uko nawe nyene yari yarafashijwe n'abandi. Yashinze umuryango witwa Twita Impfubyi, afasha abana b'imfuvyi kubona uburezi n'uburere bwiza. Uyu munsi Uwase Claudine ni icyitegererezo ciza cy'uko ubuzima bushobora kugorana, ariko intego, umurava no kudacika intege bishobora gufasha umuntu gutsinda inzitizi. Ubuzima bushobora kukugora uyu munsi, ariko ntibugufataho umwanzuro, ni wewe uhitamwo ukubaho. Uwase Claudine yahuye n'ingorane nyinshi kandi zikomeye akiri umwana, akiri muto cyane, ariko ntiyemeye ko bimuca intege. Nubwo yari impfuvyi kandi akenye, wewe ico yakoze yarakomeje ishuri kandi yifuje guhiga inzira zomufasha gukomeza ubuzima. Kubera kwiga no gukomeza guharanira ubuzima bwiza, yabonye buruse no kurangiza kaminuza bimufasha kubona akazi keza. Yagize ingorane nyinshi mu buzima bwiwe kandi zikomeye, ariko ntiyibagiye ko yakuze, ahubwo yagiye gufasha abandi bafise ikibazo nk'isho yakuriyemo nawe. Iyo umuntu afise intego akagira ubushake bwo gukora no kudacika intege, ashobora gutsinda ibibazo vyose kandi akagera ku nzozi ziwe. Iyi nkuru iragaragaza yuko ubuzima bushobora kukugerageza, ariko uko witwara mu bibazo runaka nije bigena uko ejo hawe hazoba hameze. Je mwumva ndi Sharifu.